Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih bun mbuo duqv maaih baengh orn, bun mbuo aengx duqv maaih longx haic nyei qangx buangh doic jiex naaiv dienx taaih, lomh nzoih longc diqv dien ziangh hoc corngh hnamv Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih orn hnyouv mbuo, bun mbuo haih zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac se yiem Hipv^lu Sou 12 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux da'3 yiemc. Hipv^lu Sou 12 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux da'3 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Hnangv naaic, mbuo maaih zorng-zengx mienh ndongc naaic camv weih jienv mbuo. Mbuo ziouc oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv, yaac guangc a'loqc nyau jienv mbuo nyei zuiz, yaac oix zuqc longc noic diev jienv tiux, hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx, yaac oix bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv, yaac funx yiem ziepc nzaangc jaax diev nyaiv, se maiv longc jienv weic nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc. Ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei weic mbiaauc maengx bung. Meih mbuo hnamv mangc gaax, ninh oix zuqc ndongc naaic diev zuiz-mienh caux ninh doix-dekc. Hnangv naaic, meih mbuo maiv dungx hnyouv namx, maiv dungx suei. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv fangx maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, yaac kaux Ziouv Singx Lingh dorh mbuo. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc-dauh tiux taux dorngx. Hnamv nyei mienh muoz, yiem naaiv lungh ndiev fai yiem mbuo Việt Nam Guoqv, yietc hnyangx ninh mbuo mbenc yietc norm wuic daaih sai tiux zorqv zingh nyeic. Naaiv norm mbuox nyei wuic ei mbuo Việt Nam waac heuc marathon. Yiem camv norm dorngx nyei mienh oix gapv zunv maaih ziex baeqv ziex cin mienh juangc jienv sai tiux. Yietc zungv se weic oix tiux duqv taux ziangx, tiux taux dorngx, tiux zorqv duqv zingh nyeic. Yietc zungv sai tiux nyei mienh jiez gorn hnyouv mbunh mbunh nyei, hnyouv a'hneiv nyei, weic hnamv jienv oix tiux zorqv duqv zingh nyeic. Zuov jienv gunv leiz nyei mienh bun leiz duqv tiux, yietc zungv ziouc siepv-siepv nyei tiux hungx jienv wuov ndaangc mingh. Liuz jiex mingh maiv lauh, Maiv zeiz dauh dauh haih tiux duqv taux dorngx. Maaih deix taux ndaamv-jauv haih kouv haic, mau haic, ziouc guangc maiv tiux. Maaih deix taux ndaamv-jauv zuqc ndorpc, zuqc mun, yaac guangc maiv tiux aqv. Maaih deix taux ndaamv-jauv zieqv maiv duqv tiux mingh haaix bung, hnangv naaic ziouc tiux dorngc jauv, setv mueiz ziouc tiux maiv duqv taux dorngx. Hnamv nyei mienh muoz aac, longc jienv jiex se maiv zeiz jiez gorn haaix dauh tiux gauh siepv. Gauh longc jienv jiex se haaix dauh tiux duqv taux dorngx, haaix dauh tiux duqv ziangx, tiux zorqv duqv zingh nyeic. Yiem seix zaangc mbuo sienx Ziouv yaac hnangv mbuo coqv tiux zorqv zingh nyeic. Maaih camv mienh jiez gorn za'gengh jorm hnyouv, za'gengh ziepc zuoqv, za'gengh sienx wuonv, weic sienx Ziouv nyei jauv gaamv siev camv nyungc. Mv baac jiex mingh lauh deix, yiem naaiv seix zaangc buangh zuqc nyei kouv, buangh zuqc nyei seix hnyouv, ziouc maaih camv mienh maiv oix tiux aqv. Hnyouv namx, maaih deix zungv dingh njiec yiem ndaamv-jauv. Weic naaiv, Ziouv nyei waac yiem Hipv^lu Sou 12 zaang yiem da'1 yiemc mingh taux da'3 yiemc, Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo mouz dauh sienx Ziouv nyei mienh, dongh tiux hungx jienv wuov ndaangc tiux taux dorngx, tiux taux zorqv duqv zingh nyeic nyei mienh. Mbuo oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv, yaac guangc dongh a'loqc nyau jienv mbuo nyei zuiz. Mangc dingc Ziouv Yesu tiux taux dorngx, tiux taux hingh, tiux taux zorqv duqv zingh nyeic. Tov Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv nyei waac weic orn mbuo, kuinx mbuo, bun mbuo haih tiux duqv taux ziangx dongh mbuo tiux nyei jauv, bun mbuo mouz dauh haih hnangv Baulo nor gorngv, Yie longc nzengc qaqv mborqv liuz longx nyei jaax aqv. Yie sai tiux yaac tiux taux dorngx mi'aqv. Yie sienx nyei doz yie goux longx aqv. Tiux taux ziangx. Da'yietv ginc mbuo juangc jienv corngh hnamv yiem naaiv se guangc torngv jauv nyei ga'naaiv. Ziouv nyei waac yiem da'1 yiemc mengh mengh nyei gorngv, Hnangv naaic, mbuo maaih zorng-zengx mienh ndongc naaic camv weih jienv mbuo. Mbuo ziouc oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv, yaac guangc a'loqc nyau jienv mbuo nyei zuiz. Hnamv nyei mienh muoz, se gorngv mbuo sai tiux nyei ziangh hoc, se gorngv mbuo nyei sin dorh jienv ziex nyungc, buo hnengx nyungc, ba'dauh ndaam nyungc, diqc daanx nyiex yietc nyungc, yie sienx gorngv mbuo maiv haih tiux duqv siepv. Mbuo dorh yietc camv zoux bun mbuo tiux yietc donx. Fih hnangv nyei, mbuo sienx Ziouv, mbuo gan jienv Ziouv mingh, naaiv hnangv mbuo tiux jienv mingh zorqv zingh nyeic. Se gorngv mbuo bun ziex nyungc zoux zuiz, ziex nyungc dongh Tin-Hungh nzorng nyei yietc zungv daaih nyauv jienv mbuo, torngv jienv mbuo nyei jauv, baeng jienv mbuo nor, yie sienx gorngv mbuo tiux maiv duqv mingh taux dorngx. Ziouv nyei waac kuinx mbuo oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv. Torngv jauv nyei ga'naaiv maiv daan kungx gorngv zuiz hnangv, yaac fih hnangv nyei gorngv taux camv nyungc zoux bun mbuo nyei sienx fim mau, zoux bun mbuo nyei sienx fim maiv henv, zoux bun mbuo nyei hnyouv namx, zoux bun mbuo nyei hnyouv maiv ziepc zuoqv hnangv daauh dangh, beiv hnangv gamh nziex caux nzauh nyei jauv. Maaih camv mienh yiem naaiv baamh gen lorz nyanc lorz hopv, gamh nziex caux maaih youh nzauh, hnamv taux houx nqaang, hnamv taux dorn-jueiv, ziex nyungc maaih gamh nziex, ziex nyungc maaih nzauh. Gamh nziex caux youh nzauh nyei jauv zoux bun mbuo tauv domh qiex, zoux bun mbuo hnamv maiv sung, zoux bun mbuo maiv maaih ziangh hoc hnamv taux sienx Ziouv nyei jauv, zoux bun mbuo maiv aengx lamz mangc dingc Ziouv Yesu mingh, la'kuqv dongh mbuo nyei jauv mingh se haaix diuc mi'aqv. Fai hnamv baamh gen, hnamv zinh nyaanh nyei jauv gauh camv hnamv Tin-Hungh. Naaiv yaac fih hnangv nyei ziex nyungc daaih baeng jienv mbuo, laanh jienv mbuo, zoux bun mbuo tiux maiv haih ziangx dongh mbuo oix tiux mingh nyei dorngx. Ziouv nyei waac njaaux mbuo, maiv zeiz kungx zorqv yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv guangc hnangv, yaac heuc mbuo oix zuqc guangc a'loqc nyau jienv mbuo nyei zuiz. Nyau jienv mbuo nyei zuiz. Naaiv nyungc zuiz naaiv yiem nitv mbuo nyei sin-hlen fatv gau, dongh mbuo maaih qiex jiez nyei hnyouv, dongh mbuo maaih ceng-hlo nyei hnyouv, dongh mbuo maaih mauv nyei hnyouv, mueic jieqv nyei hnyouv, fai nyungc-nyungc dongh mbuo nyei orv sin oix zoux nyei, mv baac naaic nyungc naaic maiv horpc Ziouv Tin-Hungh nyei eix. Naaiv deix yietc zungv zuiz hnangv hlaang nor nzenc jienv mbuo nyei zaux, zoux bun mbuo tiux nyei mienh maiv haih tiux duqv siepv, maiv haih tiux duqv taux dorngx. Naaiv deix zuiz oix baeng jienv mbuo, nzenc jienv mbuo, zoux bun mbuo gunv zoux gunv leih go Ziouv Tin-Hungh, zoux bun mbuo gunv zoux gunv lueic maiv mingh zoux leiz-baaix, zoux bun mbuo gunv zoux gunv lueic maiv doqc Ging-Sou, lueic maiv baaux nzung ceng Ziouv, lueic maiv daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong. Ziouv nyei bou, Ndaawitv Hungh, hiuv duqv zuiz nyei jauv zoux bun mbuo gunv zoux gunv leih go Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv Ndaawitv Hungh ziouc daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh. Ndaawitv gorngv, O Tin-Hungh aac, tov zaah mangc yie, se yie yaac hiuv duqv yie nyei hnyouv hnamv nyei jauv. Mangc gaax yiem yie maaih haaix nyungc orqv nyei sic, yaac tov dorh yie yangh yietc liuz nyei jauv. Hnangv naaic, mbuo oix tiux duqv taux dorngx, oix tiux duqv taux ziangx, oix tiux zorqv duqv zingh nyeic, mbuo oix zuqc zanc-zanc daux gaux caux Ziouv. Tov Ziouv zaah mangc mbuo nyei maengc, zaah mangc mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih mangc duqv buatc, haih zieqv duqv haaix nyungc torngv mbuo nyei jauv, haaix nyungc coqv baeng jienv mbuo, zoux bun mbuo donc njiec fai zoux bun mbuo ndorpc njiec, zoux bun mbuo tiux maiv haih duqv siepv fai maiv haih aengx tiux hungx jienv wuov ndaangc mingh. Tiux taux ziangx. Da'nyeic ginc mbuo juangc jienv corngh hnamv yiem naaiv se longc noic diev jienv tiux. Ziouv nyei waac gorngv, hnangv naaic, mbuo maaih zorng-zengx mienh ndongc naaic camv weih jienv mbuo, mbuo ziouc oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv, yaac guangc a'loqc nyau jienv mbuo nyei zuiz, yaac oix zuqc longc noic diev jienv tiux, hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Longc noic diev jienv tiux, se mbuo nyei hnyouv oix zuqc wuonv, oix zuqc dingc nyei, oix zuqc fih baengh nyei mingh, maiv zeiz guangc yietc kang aengx zoux yietc kang. Longc jienv jiex se maiv dingh, maiv guangc, maiv tuix bouc, maiv gunv buangh zuqc mbungh-mbienv nyei sic, ziex nyungc kouv, ziex nyungc seix hnyouv nyei jauv, mv baac diev jienv longc noic tiux taux ziangx. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo sienx Ziouv, mbuo hiuv duqv mbuo mingh nyei jauv naaiv se maiv zeiz kuh yaangh, maiv zeiz hungh heic nyei mingh, weic zuqc mbuo mingh nyei jauv se hepc nyei jauv. Mbuo bieqc naaiv dauh gaengh se benx hepc nyei gaengh. Ziouv Yesu zungv gorngv ndaangc mbuox mbuo mi'aqv. Naaiv diuh jauv se aqc duqv yaangh nyei. Lorz buatc naaiv diuh jauv nyei mienh yaac zoqc haic. Weic naaiv Ziouv heuc mbuo oix zuqc mbengx jienv bieqc. Ziouv yaac gorngv mbuox mbuo, sai-gorx maiv gauh hlo sai-diex. Se gorngv sai-diex zungv zuqc mienh ki, zuqc mienh mangc piex, zuqc mienh saac yaiv, zuqc mienh zorqv ding daic. Hnangv naaic, zoux Ziouv nyei sai-gorx zuqc mienh ki, zuqc mienh saac yaiv, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, zuqc mienh zoux doqc, mbuo yaac maiv dungx zorqv naaiv daaih guaax hnyouv. Mbuo oix zuqc hiuv duqv hnangv naaic, liuz mbuo ziouc mbenc ziangx hnyouv, mbenc ziangx sienx fim, longc noic nyei tiux hungx jienv wuov ndaangc mingh, maiv huin zaaix fai mbiaauc, maiv huin nqaang. Hnamv nyei mienh muoz aac, maaih camv mienh maiv longc noic nyei tiux taux daauh taux mueiz, weic zuqc ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc sienx Ziouv nyei jauv. Ninh mbuo gorngv laaic sienx Ziouv liuz maiv butv baengc, sienx Ziouv liuz maiv maaih youh nzauh, sienx Ziouv liuz maiv zoux ganh duqv nyanc. Haiz gorngv sienx Ziouv, Ziouv maaih lingc maaih qaqv, haih zorc longx nyungc-nyungc baengc. Hnangv naaic butv baengc nyei ziangh hoc fai zuqc mun nyei ziangh hoc, ziouc kungx daux gaux hnangv, maiv zuqc mingh ndie-sai. Haiz gorngv sienx Ziouv, Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, hnangv naaic maiv zuqc mingh zoux gong aqv. Ngorngx hmien faaux lungh daux gaux, hnamv jienv Tin-Hungh nyei fuqv yiem lungh ziangh ndui nyei doz njiec daaih. Liuz ziouc zoux bun ninh mbuo siepv-siepv nyei sienx Ziouv. Sienx Ziouv daaih yaac haiz butv baengc. Sienx Ziouv daaih yaac haiz zoux mbu'ziex maiv duqv maaih nyaanh gaux longc. Hnangv naaic, Lamh gan jienv Ziouv mingh, se gorngv buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, buangh zuqc naanc zingh youh nzauh, ziouc maiv longc noic nyei diev, maiv longc noic nyei tiux, ziouc huin nqaang, ziouc tuix bouc yiem sienx fim. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo gan Ziouv mingh. Yie sienx gorngv mbuo yietc dauh maaih yietc nyungc kouv. Maaih dauh buangh zuqc naaiv nyungc, maaih dauh buangh zuqc wuov nyungc. Mv baac yie sienx dingc Ziouv laengz nyei waac. Ziouv laengz waac gorngv, maiv bun haaix nyungc zuqc seix hnyouv nyei sic cuotv daaih jiex ndaangc mbuo nyei qaqv diev duqv. Dongh haaix zanc zuqc seix hnyouv nyei ziangh hoc, Ziouv Tin-Hungh zungv aengx koi dauh gaengh bun mbuo haih sie duqv cuotv dongh naaic kang zuqc seix hnyouv nyei sic. Mbuo tiux hungx jienv wuov ndaangc mingh, weic oix tiux taux dorngx, oix tiux taux ziangx, oix zorqv duqv zingh nyeic. Yie sienx gorngv yiem ndaamv-jauv maaih ziex nyungc zuqc seix hnyouv nyei sic. Ziouv Tin-Hungh ganh oix bun mbuo maaih jauv wingc duqv koix. Ziouv Tin-Hungh ganh oix tipv qaqv bun mbuo haih ndekv duqv jiex. Weic naaiv, mbuo nyei gong zoux se maiv zeiz lorz haaix diuh jauv jangv kuh yangh kuh mingh, weic maiv maaih haaix nyungc daaih laanh mbuo nyei jauv, baeng mbuo, zoux bun mbuo zuqc ndorpc. Se gorngv mbuo lorz naaiv nyungc jauv yangh, Ging-Sou gorngv setv mueiz dorh bun mbuo zuqc mietc, setv mueiz dorh bun mbuo ndortv njiec deic nyuoqc. Mbuo nyei gong zoux se oix zuqc zanc-zanc caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong. Tov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh haih wingc duqv jiex dongh seix hnyouv nyei sic. Tov Ziouv Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem, tipv qaqv bun mbuo, bun mbuo haih ndekv duqv koix dongh laanh mbuo nyei jauv nyei ga'naaiv. Tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv, tipv siemx fim bun mbuo, bun mbuo lomh nzoih juangc jienv longc noic, tiux hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv corng hnamv Ziouv nyei waac taux naaiv. Ndaangc mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv corng hnamv Ziouv nyei waac borqv jienv mingh, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Mbuo yietc zungv hungh wuov ndaangc mingh, maiv dungx dingh mangc naaiv mangc wuov. Oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu. Oix zuqc guangc yietc zungv torngv, oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv ga'naaiv, yaac mbuo longc nyauv jienv nyei zuiz. Oix zuqc longc noic diex jienv Tin-Hungh, kungx jienv mingh gauh mingh daaih. Mbuo yietc zungv hungh wuov ndaangc mingh. Mbuo yietc zungv hungh wuov ndaangc mingh, maiv dungx dingc mangc naaiv mangc wuov. Oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu, mbuo cingx haih longc mingh wuov ndaangc, la'kuqv nzengc jiex daaih nyei sic, longc jaax-hungh jienv wuov ndaangc mingh, aengx za'tiuv taux duqv zingh nyei, dongh Tin-Hungh mbenc ziangx bun sienx ninh nyei mienh. Oix zuqc guangc yietc zungv torngv, oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv ga'naaiv, yaac guangc longc nyauv jienv nyei zuiz. Oix zuqc longc noic diex jienv Tin-Hungh, kungx jienv mingh taux mingh daaih nyei dorngx. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Taux naaiv mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv jienv Ziouv nyei waac mingh. Gorngv taux da'faam ginc, tiux taux ziangx. Da'faam ginc se oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu. Ziouv nyei waac gorngv, tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx, yaac bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv, yaac funx yiem ziepc nzaangc jaax diev nyaiv se maiv longc jienv, weic nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc. Ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei weic mbiaauc maengx bung. Meih mbuo hnamv mangc gaax, ninh oix zuqc ndongc naaic diev zuiz-mienh caux ninh doix-dekc. Meih mbuo maiv dungx hnyouv namx, maiv dungx suei. Hnamv nyei mienh muoz, mbuo oix tiux duqv ziangx fai oix tiux duqv mingh taux dorngx, mbuo oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu. Weic zuqc Ziouv Yesu zoux gorn bun mbuo sienx yaac bun mbuo sienx taux daauh taux mueiz. Ziouv Yesu benx dongh ziepc zuoqv nyei Ziouv. Horpc zuqc zoux nyei gong, Ziouv weic mbuo baamh mienh zoux ziangx nzengc. Ziouv maiv tuix bouc. Maiv gunv dongh Ziouv mingh nyei jauv, mbuo baamh mienh maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv. Ziouv zuqc zuiz-mienh ki, zuqc zuiz-mienh daanh. Ziouv zuqc zuiz-mienh dorh ding yiem ziepc nzaangc jaax, laengz daic yaac biopv jienv, aengx nangh daaih zoux ziangx duqv njoux nyei gong. Ziouv zoux mbuo nyei ziangh maengc gorn, yaac zoux mbuo nyei qaqv nyei gorn. Dongh haaix zanc mbuo mau, haaix zanc mbuo lueic, haaix zanc mbuo hnyouv namx, oix zuqc jangx taux Ziouv Yesu weic mbuo siouc kouv. Oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu, zorqv hnyouv qaqv yiem Ziouv Yesu daaih, bun mbuo maaih qaqv aengx tiux hungx jienv wuov ndaangc mingh. Ziouv nyei waac gorngv heuc mbuo oix zuqc mangc gaax mbuo sienx nyei Ziouv Yesu. Ninh oix zuqc ndongc naaic diev zuqc mienh caux ninh doix-dekc. Weic naaiv, heuc mbuo maiv dungx hnyouv namx, heuc mbuo maiv dungx suei. Mbuo sienx nyei Ziouv hingh jiex zuiz, dorh mbuo yiem zuiz nyei dorngx cuotv daaih, aengx bun mbuo haih hingh duqv jiex zuiz nyei. Weic naaiv mbuo oix zuqc kaux ninh. Mbuo sienx nyei Ziouv hingh duqv jiex daic nyei qaqv, liuz aengx haih bun yietc liuz nyei maengc mbuo, bun mbuo aengx haih nangh daaih caux ninh ziangh jienv. Weic naaiv mbuo oix zuqc sienx kaux ninh, oix zuqc mangc dingc ninh. Mbuo oix mingh nyei dorngx se tin-dorngh, dongh Ziouv yiem nyei dorngx, dongh mbuo sienx nyei mienh oix duqv mingh taux nyei dorngx. Ei Ziouv laengz bun mbuo nyei waac, dongh sienx kaux ninh nyei mienh za'gengh oix duqv yiem naaiv norm dorngx, dongh tin-dorngh njang-laangc guoqv. Ziouv nyei waac kuinx mbuo, heuc mbuo tiux mingh oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu. Liuz Ziouv Yesu yaac mengh mengh nyei ganh gorngv, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Se gorngv mbuo tiux mingh, mbuo mangc mbuo ganh. Mbuo tiux mingh, mbuo mangc naaiv baamh gen nyei zinh zoih mengh dauh mengh hoc, zoux bun mbuo tiux maiv duqv mingh taux dongh mbuo dingc daaih nyei dorngx. Weic zuqc mbuo tiux mingh, mbuo maiv mangc dingc Ziouv Yesu. Mbuo mangc naaiv baamh gen nyei zinh zoih, mangc naaiv baamh gen nyei mengh dauh mengh hoc. Tov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo nyei hnyouv nyei m'zing, sienx fim nyei m'zing, haih mangc dingc Ziouv Yesu tiux hungx jienv mingh, setv mueiz bun mbuo mouz dauh haih tiux duqv ziangx, tiux duqv taux dorngx, tiux taux zorqv duqv zingh nyeic. Oix duqv hnangv naaic, mbuo oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv, yaac oix zuqc longc noic diev jienv tiux. Longc jienv jiex, tiux mingh oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz.